par Toki et on se retrouve sur la piste. Allez, donc on va pouvoir s'élancer. Voilà, on va montrer le bracelet au commissaire. Allez, donc on s'élance sur la piste, on reste bien sur la voie de lancement, on ne coupe pas la ligne blanche, ça peut arriver très vite. On va freiner un peu plus tôt ici, on vient plus de s'élancer, on est en trajectoire. Alors on prend la corde et on se fait de suite emmener vers l'extérieur, et comme ça on sera bien positionné pour le départ dans le droite. Et on commence à accélérer progressivement de plus en plus. Ici donc c'est un jeu d'équilibre, on soulage les gaz légèrement à la corde, ici c'est pour faire un changement d'appui. On dose l'accélérateur pour ne pas se faire emmener hors trajectoire. Arrivé ici on freine les roues droites, la corde est quasiment en freinage, pour avoir un freinage plus efficace, on tire les freins jusque loin ici à la corde. On prend l'accélérateur, c'est l'accélérateur qui nous emmène vers l'extérieur ici. Ici on freine en ligne, les roues droites. Braquage fin vibreur, on étire le frein dégressif, bien sûr on en enlève et on reprend les gaz un peu avant la corde. Avec la montée et la compression, on a du grip et de l'adhérence. On revient sur la droite, freinage, je ne veux pas trop l'estimer ici, on freine quand même relativement fort. C'est un virage qui se resserre mais qui nous donne l'envie d'accélérer de plus en plus, mais il y a toujours des limites. Et là on accélère bien large vers le cône, on s'éloigne un peu de la deuxième corde. Freinage en ligne, les roues droite, et dès qu'on voit la corde, alors c'est là où il y a le tas d'herbe, on commence à réaccélérer. On accélère de plus en plus. Ici donc on freine pour casser un peu le rythme, la vitesse dans le droite. Et à partir de là on peut reprendre les gaz de plus en plus. Et on entame la ligne droite descendre, on peut se faire plaisir et accélérer. Alors voilà, on coupe juste les tours sur le côté, il ne lance pas les 4 c'est triché sinon. On dépasse les 2 donc on va freiner à partir du double cône et on va freiner assez fort quand même. Voilà, on tire le transfert qu'on va étendre, emmener loin jusqu'à la corde, on soulage les freins, mais on garde le transfert jusque large ici et on reprend les gaz. Plus on est loin, moins dans le volant, plus on va vite. Ici, on dose avec l'accélérateur, attention à la banane. Ici c'est un jeu de dosage. Là, la corde est très tard, elle est exactement ici, quasiment au freinage, et on reprend les freins en ligne. Et on emmène les freins en dégressif jusqu'à l'intérieur. On reprend les gaz, et eux nous emmènent jusqu'à l'extérieur. Frein de nouveau, braquage extérieur, corde. On accélère de plus en plus. Ici on freine. On revient chercher ici. Roue droite, on freine de nouveau. On va se faire dépasser, on a une RS3MS qui arrive. On va la laisser passer. Et à partir de là, on réaccélère. Allez, cette fois-ci, on est un peu plus vite que les deux, donc on va freiner un peu plus tôt et aussi un peu plus fort. On étire au loin à la corde extérieure. On change d'appui.
va dépasser le stand des RS3 LMS. Faites bien attention, roulez au pas, vous avez des piétons, des publics qui sont autour de la voiture. Et on va se mettre donc sur la ligne de droite côté box.